Dobar dan, draga djeco, kako ste vi? Jeste vi dobro? Vaša razrednica napokon vratila. Na bolovanju mi je bilo katastrofalno. Jedva sam čekala, znači, da se vratim za svoj najljepši i najdraži razred. Sviju samo se požele. Apsolutno sve jednog pojedinca. Sem tebe, Hašime, naravno. Eto, ja se vas baš jesam nakon nešto poželio. Ja, profesorce, ne znam kakav vi problem imate sa mnom, znači, sa mnom, holo, znači, Einstein je sine, znači, ovdje. Ja sam odmah ispod Einsteina. Neki bi možda rekli u historiji, pa onda sam ja bolji od Einsteina. Samo ljudi neće da priznaju zato što su ljubomorni. Halo, ljubomorni. I da znate, ja sa vas isto nisam poželio koliko i vi mene. Eto, čisto onako informativno. Ha ja, eto, Hašime najgore. Nek vi volite Fikreta, Bog te. Pa Fikret bi svoju rođenu mater, znači, prodao za pol marke, a vi meni nešto tu serete. Aj, nemoj, molim vas, znači, haj, predaj taj čas, ljudno, haj, nastavi. Haj. Hašme, bol, nijedan te nisam čula. Kako imaš uopšte obraza da se meni tako obraćaš? Pa treba da se ugledaš na Fikreta. Fikret učenik par excellence. A ti, juče sam te morala pred roditeljima izvlačiti. Da znaš, sljedeći put plju mi u usta ako budem išta pomogla. Ja tebi što sam bolja, a ti si prema meni gori. Hoćemo tako? Ja se prema svima odnosim ovdje kao da ste moja djeca. A ti, sine, ako ćeš tako nastaviti slobodno, evo ja ti neću ništa još pomagati. A nemoj sljedeći put da bude profesorica molima za pomoć. Pomoć? Ono vi juče nazivate pomoć. Jeste čuo Fikreta? A kad će tebe ovako fino na fal profesor? Kakva vam pomoć? Jeste vi svjesni juče, profesorce, da ste vi mene izdali za sve jedan neopravdan? Pa niste mogli prešuti bar 5 komada. Hašime Đetep-Čimorović je najgori učenik koji sam ikad u životu imala. Eto, da znate, draga gospođa Đetep-Čimorović, to dijete treba ići u socijalno popravnu ustanovu. Znaš gdje ja trebam, ljudno, ići? Trebam sin ići na ono brdo i čuvati one svoje ovce. Da znate, neki dan se rodio mali Kevin. Neki dan. A ja moram sjeti gubit vrijeme u školu, da odem sa Kevinom, oni mali, znači ono janje mako, ne ga šta biti. Mislite da je meni lako vas slušati? Fikreta ovdje hvalite. Pa kakav Fikret bon? Vi da znate kako Fikret priča o vama van škole, pa vi njega ne pohvali u životu jednu. A Đetep-Čimorović, hoćeš li prestati? Mene ne zanima šta Fikret govori van škole. Ama što se mene tiče, nek Fikret radi šta god dođe poslije škole. Nek ide pljačkat. Mene zanima šta vi radite ovdje u školi, mene ne zanima šta vi radite van škole. To je vaš kućni odgoj koji vi pokazivate na ulici. Mene to sinko ne zanima me apsolutno. Ali ti moraš shvatiti jednom da si ti ovdje moraš ponašati po nekim određenim pravilima. To što će Fikret izaći možda iz škole i mene vrijeđati ili nešto ogovarati, to ide na njegov obraz. Ali ja tebi, sinku, govorim za tvoje dobro. Pusti se ti ovaca, krava, janjaca i toga. Od toga nema para. Dijete, drago, ovo sve za tvoje dobro govorim. A vi ćeš jednog dana ćeš shvatiti što sam ti govorila, a tad će, sinko moj, biti kasno. Ja tebi govorim ko svom djetetu. A ti nemoj mene slušat. A danas sutra kad imaneš svoju djecu, isto ćeš tako postupati. Vjeruj mi, isto, možda i gore. Haha, pa logično da ću ja postupati isto prema svom djetetu kao što moji roditelji postupaju prema meni. Pa moj stari, znači, prošao dvojkom u školu, ali zato meni ljudinu, znači, soli pamet isto da je bio učenik generacije 80 puta za redom. Isto da on pozavršavao sve neke velike fakultete, pa je on almighty knowledge. Daj, ba nemojte profesorce sa mnom hakat, bom, poznamo svi kako to hoda. I danas sutra, znači ja strebam svom djetetu, pa moje dijete kad sutra dođe, bom, kad se rodi, kad on meni dođe, babo, ja sam dobio dvojku, sine, znači kad ga pitam, sine, iz čega dvojka, kad on kaže iz muzičkog dvojka, kad mu razvježem sine jednu, ako znači preko zuba, nema dvojke u ovoj kuć, bon, ja profesorce pijan ku slavuj, bon, znači, od engleski, pa blinding lights od The Weekenda. I'm blinded by the lights. Pa mene je merak slušat, samo što ona profesorca iz muzičkog dala mi trojku neki dan. Zašto? Zbog one kajdanke, nešto ja kao tamo neke note moram gubce i pisati. Kako je pa noto ženska glava, pa neće meni doći, ljudno, šerif Konjević na stage i pokazivat note. Kakve pa note? Pa to samo se ovdje uči u ovoj školi, bezvezno. Istog razloga, znači, Hašim pokreće biznis, znači, ovo sve ovdje škola, ovo ono. Andrew Tate, znači, mentality. Ko je vas ikad naučio, da vi postanete neki biznismen? Ja se pripremam kako ću, znači, prodavati tetrapak sine na nekom štandu. Jebote to. Pa jedno, koliko ljudi završi fakultet i šta rade na kraju? Svi su oni dolaze konstantno na časove, svi su oni bilo odlikaš, svi su oni učili sine ko da nema sutra, znači, glava nabubrila volka onaj mozak. I šta onda? Onda sine ode tamo u Švabiju pere guzove nekome. Ili još gore, znači, uzme sine, znači, bude tamo neki kelner. Jebote kelner. Al ne. To sine propustiš par časova i znači od nas si najgori. Bićete profesorci, znači kad ja okrenem biznis, svi će se ovdje za mnom okretati. Pa ja, ima neke logike. Kad ja okrenem biznis, svi će se za mnom okretati. Hoće Boga! Moje dijete, jadno, moje dijete, pa kako ti je to razmišljanje? Biznis okrenuti. Pa ti misliš da je stvarno današnje vrijeme biti lako biznismen? Jer ti misliš da je lako voditi firme? Pa neko ti mora i papire voditi. Hif, huf.
Šta misliš? Hoćeš naći nekoga neškolovano? Moje dijete, škola ti daje sve prednosti koje ti trebaju u životu da išta uspiješ. Ne možeš se s takvim razmišljanjem Hašime nigdje. Školu moraš završiti. Ne daj Bože danas sutra se zadesi da moraš iselit se iz ove države. I gdje ćeš? Šta ćeš? Šta ćeš onda postići? Moj sinko, ne možeš ti tako razmišljati doživotno. Ja ovo tebi govorim za tvoje dobro. Moje vrijeme već prošlo. Ja evo imam posao, hvala Bog imam krov nad glavom, ali ja govorim zbog tebe. Šta ćeš ti kad ostariš? Šta ćeš od penzije? Šta ću ja od penzije? Majke, kakve vam penzije? Pa svi se toliko ufate te neke penzije, nešto isto da je penzija, znači 3,5 miliona po mjesec, pa ono ti dobijaš neke tu silne pare, pa ti možeš raspati. Ura, znači u Bosni i Hercegovini sine penzija, znači što kaže iznet fazlinova, znači isto menstruacija. Ja ne znam, profesorice, ja sam uvijek imao neke planove tam da ja postavim neki kaj begi biznismen. Znači kaj begi, tu smo sad svi, znači kaj sad, jebo mate. Znači nema tu više zajebancije. Ja ću naučiti zaposliti nekog, znate kako Elon Musk rekao, znači zaposliš sebi ljude sa Harvarda, ovo, znači oni kaj begi rješavaju sve. Ja sam tu, znači kaj begi baba, znači ja tu sjednem, ja sam njima šef. Sad odmah, znači ja sam njima šef. Vidite ovog Fikret, vidite ovu Amru, evo, kakav Fikret, ba Fikret je glup. Amru ovu, Amra, znači odlikaš, kaj begi. Ja, ajde kreni tamo, nemoj me gledati. Ali evo Amra, znači, nemoj me gledati Amra. Znači Amra, ona će sutra završiti neke KBG fakultete. Ona će biti KBG Bog i batna, znači jebo mater sad. Ali džaba nju, džaba što... Kad će ona za mene ljudno radi. Ja ću si naći sjeti kancelariji. Laganica, nema tu zajebancije. Ja lagano kafca, ona gleda mene te... Hašime, bos. Ima znači da zbresuvaš sa bos. Šta je? Mogu da povišić plate. Odmah u startu, znači odmah eliminišeš tu gama. Tako da, kad ona se rasplače, vide ostali radnici. Aha, tražila je povišić plate, nije dobila, maršno je. Tako si imao, bon. Sve ti men tražiš povišić plate. Ko si ti da men tražiš povišić plate? Mrš tamo, jebulete. Ali sve dok to ja ne dođem, treba mi početni kapital, baš nako jak, tako da... Prvo to moram uspjeti. Bože, sačuvaj, Allah, dragi, šta sam ja skrivila, te pa sam ovo doživila, ako dijete u učionici. Da znaš, Hašime, da ću kasnije tražiti da vas neko drugi preuzme. Pa ja tebe ne mogu više slušati. Pa ja sam prije mjesec dana drugim profesorima nudila 500 eura ko će vas preuzeti sve. Znate koliko ih je htjelo da uzme? 0! Zašto? Zato što ste nemogući. Evo, zbog ovih primjera. Zato se meni svi žale. Evo ga, zvoni. Hašime, oduzelo smo cijeli čas. Ništa, djeco, sljedeći put, znači pripremite svi sveske. Imat ćemo 2 nove lekcije. Ja ode na push pauzu. Bože, sačuvam. Pozivam ekipu na gledanje ovog videa, ako ste uživali, obaveza smešaj taj smešaj like, subscribe se na kanal. Ljudi moji, ovdje vas zamolim nešto. YouTube nas u zadnje vrijeme mrzi, imam Shadow Ban na kanalu i ponovo ako možete subajte se na kanal i nemojte zaboraviti isto ponovo uključiti to zvonce na kanalu. Možda to je fiksa, ja ću nastaviti za vas snimati, tako da neće nas YouTube uništiti, znači kaj jebo mater sad. Ima da YouTube pančam ga mako šakom, znači pančam ga sine in the guts. Hajde ljudi, vam puno na gledanje ovog videa, ako ste uživali, smash like, subscribe i vidimo se u sljedećeg klipa. Peace out!